Shalom, Salam. horasma dihita saluhuna. Dorang sota mulai pertanyaan atas songot pertanyaan panupuli di Huriata di 2021 dengan mahita martanyang nahohom di bagasan rohat tabi. Martanyang mahita. Amin. Mare dehita. Mar hite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni todi perbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Songon duhut do saluhut daging jala songon bunga-bunga ni duhuti do saluhut hasangapon di jolma. Nunga malos duhuti jala nunga marurus bunga-bunga nai. Alay na hot do hatani Tuhani rodi saliling nililing na. Say burjuma ho rasi rasa mate. Dungile honok kuma tuho tupal hanguluan. Haleluya martangiang mahita. Ali Tuhan Yesus Tuhan akkana mate dohot akkana mangulu. Hodon punahami manang mangulu manang mate pehami. Nang pemardalan hami di rura linggoman ni hamatean. Dang huhabir hami be hamateani. Ay hodo dongan nami. Dang tertiup hamatean manang tanoma be hami. Ay hodo Tuhan nami nang humokop hami. Jala ho napuna hami. Rohami noang tuho mangido. Sahat tuho mato dinami dohot daging nami. Asa diho hami manang namangulu manang namatepe. Say tiup matangan nami. Urupi hami marhite-hite pakokok mi. Asa sahat kami Tuhan uluan nasora sudah. Amin. Mari dehita. Yesus, Tuhan
Hatani debata naga besongon turpu epistel di pertanyangata di Boronginon. Imana tersurat di buku Pesalmen 10. Mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 12. Marsika soring mahita majaha. Ali Tuhan sayhodo haposan nami marsudut-sudut. Tagan so tubuh dope akadolo, jala tagan so adong dope di tubuhon tanoon dohot portibion, dunga adong hian ho ale di bata, sian saleleng lelengna, rodi saleleng lelengna. Sumuang do gabe orbuk jolmai di bain ho, dungi di dok homse, mulak mahamu ale jolma manusia. Ay sobok kon sadari natuari na usal kulo na 1000 taon yang kulijolun, jala songon gansi parjaga di borgin. Diubang hodo na sida, jadi mate mana sida. Manugut nainunga mertubur diulahi songon duhut-duhut. Torang ari marbunga doi, jala martubur, HP bodari nai disalido jadi malos. Ay siap dohami di bahan rimasmu. Jala binahen ni parpiar-piar ni murukmu, ubahet topu mago hami. Nunga di bahen ho hajatan nami tujolong, dosa nami akan abuni itu hati uron dibuhi. Ay lamoru do akka ari-ari nami sudena di bahan rimasmu. Ay songon hoi sada do laho sudah akka tahun nami. Ari-ari ni tahun nami itap di 70 tahun doi, jala molo marhabuan situ-situ di ayat do 20 tahun. Jala inadenggan nasida do hangaluton do halajau. Ay hatop situ do lahosalku, jala habang doa. Tungi sema tumada gugu ni rimasmu. Jala dihabiari hoho bartu pangonai ni rimasmu. Sai parohai mahami mamilangi akka ari-ari nami. Asa dapotan roha nabi Tuhan. Ido sahatna. Martua do akka natumangion hatani debata. Jala naupiapsa. Amin. Tabigimah ede puji-pujian nasi nuarahon ni bungan ina.
marede hita. Asini roha do dame madihamu nasian Tuhan di bata Jahuba do sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horas madi hita salutna. Di hita salutna amanami do inanami hita napungu dison lumobinang diaka ruas ni huria nama dohoti marhite aplikasi deep streaming di bagas tabi. Alani tapi tihutma barita nuli nagabi ujahan di bagasan jamita di pertanyaan parpudi di tahunon ima nani neksian surat pangukapon tu si Yohanes bidusada ujaha sian ayat 4 ro di ayat 8 Yohanes pangukapon tu si Yohanes bidusada ayat 4 ro di ayat 8 songono mayu di sini. Ahu surat ni si Yohanes mendapoton nabi tu huria na di Asia. Asini rohama di hamudo dame sian ibana na mangului nang mangulu hian jalanan nang ro nang sian nabi tu todi na diadupan ni habang sana. Nang sian Yesus Kristus sitindangi haposani na parjulu tubuh sian akka nong mate si gonggom akar raja ni tanoon. Ibana do maka holongi hita jala di padua hita sian dusata marhite hite mudarna. Dijadi hodo hita gabe harajaon hamadimoni debata amanai di ibana ma hasangapon do hagugon rodi saling leleng na. Amin. Idama na Roma ibana di bagasan obun. Idauni na sa mata do ibana nang akanong manulang ibana. Gabe menganggui be masaluhut bangso ni tanoon mida ibana ima tutu. Amin. Ahudo bonana jala ujungna ninna Tuhan dibata. Dibata noaing, dibata naung adokian nanaing roi si gonggom saluhutna. Molo di bahasa Indonesia dikatakan dari Yohanes kepada ketujuh jemaat yang di Asia kecil. Kasih karunia dan damai sejahtera menyertai kamu dari Dia yang ada dan yang sudah ada dan yang akan datang, dan dari ketujuh roh yang ada di hadapan taktanya, dan dari Yesus Kristus saksi yang setia yang pertama bangkit dari antara orang mati dan yang berkuasa atas raja-raja bumi ini. Bagi Dia yang mengasihi kita dan yang telah melepaskan kita dari dosa kita oleh darahnya, dan yang telah membuat kita menjadi suatu kerajaan, menjadi imam-imam bagi Allah Bapanya,
Bagi dialah kemuliaan dan kuasa sampai selama-lamanya. Amin. Lihatlah ia datang dengan awan-awan, dan setiap mata akan melihat dia. Juga mereka telah menikam dia, dan semua bangsa di bumi akan meratapi dia. Ya, amin. Aku adalah Alfa dan Omega, firman Tuhan Allah yang ada dan yang sudah ada dan yang akan datang, yang maha kuasa. Ima sahatna dihita salutna nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus atik peotik kita marpungu di bagasan bornginon alai pos rohata nang diaka ruas ni huria manang amanami nami sudina poso bulung arup roha madohoti ima di marhiti aplikasi ima live streaming di bagas tabi di trupung nahu jahana kiningan ima sada surat nasian si Yohanes anak si Zebedeus ima sisiani Yesus jala ibana ma sada si tindangi taringot songo dia ma pangulaon namasa Tuhan Yesus ditiki saliring ibana di Portibion mulai ibana sian nama milit akasisiani patu pahon aka pangajarion dohot aka hamalumon dohot aka ragam ulaon hahomion na di papatar marhite ulaon harajaon ni debata tutonga-tonga ni jolma sahat na mati tersilang jala hehe di ari patuluhon sian hamatiani jala sahat nang nakok tuban wagijang jala boydo konon di 12 sisiani Tuhan Yesus ada si Yohanes semua termasuk salah satu na gumudang say napayutihut songo dia ma perdalanay Tuhan Yesus asing sian si Petrus do si Jakobus sate kira tulu do sisian na boydo konon say apala jonok tu Tuhan Yesus. Nah, ditiki akasisiani Yesus nang dipilih tu hatta mengalanjuton ima ulani Yesus di Portibion. Jala di sido gudang akajolma na porsia taringot songo dia ma Yesus ima anak ni debata na rotu Portibion na mangalian halwaon tu ganuk jolma jala di sido gudang di akapiga luat dakolan di Jerusalem marang di Israel doho nang di dulu ni Israel sahat tu Eropa tu Asia gudang jolma nama kaporsiai taringot Yesus do si balua ganuk jolma sian dosa hamatiani ale ditiki perdalanan ni akasisiani lau memberi tahun berita naulii gudang du dia dupi akasisiani ima taringotu tantangan lumu wisian penguasa perkuasa bate dia-diai nah mengebet songo dia mengebet asa unang rarap berita naulii itu salah satu si Yohanes terdapat ibana laho toktong di bagasan semangat natiboy mana membuat berita nauli tertakut ibana laos dibolok kodo ibana ima di 10 nomor guar Patmos sate ima di daerah negara Turki nuaingod do ya teh di daerah negara Turki di sido sebetulnya inganan tempat na dibolokon manang diisolasi si Yohanes asa unang adung begerakan imana di nalaho membuat berita nauli ima porsukna na niadupa ni akasisiani na julu ate dakolan si Yohanes sudiru aka si senasi si Petrus do si Jakobus dia aka pigaluat mau nasi dan membuat berita nauli ale umah guguoni de mata ditiki ibana makati dekon berita nauli Yesus nagabisi palua di Portibion
Antik pe di bagasan aka abad-abad akinengan pangalilion. Dalam gudang do mate martir di hati ayate. Apalagi ditiki di perhuaso ni ima sada kaisar. Nah sangat dia biari jol mana di Portima kaisar sian Roma. Ima kaisar Flavius Domitianus sate. Now memimpin sada namanya huaso di sekitar ini daerah Asia termasuk di daerah Timur Tengah. Ima si Flavius Domitianus tahun 64 Masehi. Jadi bui dohonon sangat tu tahun 150 di sido pangalilion nama saya posa di ala Kristen. Kudang do halak na porsiai badi tutung di pada butu tu inganan di babiat asa dipangan. Jala gudang do nang diparsilakon songo Yesus. Jala gudang do nang dibolokon songo si Johannes. Alang bu berita nauli dang boy abaton. Dang gabi lapatan na mati. Alanya dia muaka nahina holongan. Ala berita nauli sada hagugoni de batado na balua honcolma sian hamatian niate. Nunga terbukti. Barita nauli melalui Yesus Kristus di tengah-tengah di Portibion satu pertikian dang boy ambadu ni joma bahkan marhabungaran boy saat tu tengah-tengah di Portibion dang adung be na subui saat ima taringo tu barita nauli ima taringo tu Yesus Kristus naga bisi palua joma sian hamatiannya teh napa paluan joma sian dosa iya teh. Nah itu na di bagasan trupukon didok au do surat ni si Yohanes mandapoton pitu huriana adung di Asia. Adung do pitu huriana jongjong di tikii. Molo di bindu namang itu adung do ya teh. Salah satu tiga mas Sardis, Pergamus, Efesus, Philadelphia, Laodikia. Adung do pitu di bagas akabindui na jongjong jala pitu huria odo di lehon Tuhani todi namar hanguluan asa toktong marsi hohot nasida memberita nauli jala memang di pitu huria on gudang do maragam-ragam do dia do pinasida adong do na setia adong na sosetia adong na marsitutu adong na merdua roha adong di bagasania teh. Lu sudah songo di bagas ngulu ni mau nate. Alania hadu terjadi songo ni. Molo nunga golom ria-ria ngulu ni jolma. Las soharulas ngali soharu ngalis. Di sido ngulu ni jolma dang terida perbue ni hapor seon na ya. Odo na didok di son di surat naon asa marngulu todi ni debata. Tu bagasan diri ngulu joma. Molo manguldo to dini debata marhite hapor siaona ahape namasa di tonga-tonga ni nguluna paru kilon manang songo dia be dohot abad-abad namasa di nguluna dan gabe mangabati nguluna dinalahu mempertahatton hapor siaona di bagasan Yesus Kristus. Itu kuncinya ya teh. Molo nunga sadar roha maka posia Tuhani dang adong nabui mangabat ngul ni jolmaya teh lau mangula dok manghihuton Yesus nguluna nak be songo dia da terbukti dui di tengah-tengah ni akapal ngulu ni hita cong mau nate dia kapiga-piga luat adong do na mangabati baik dari sisi songo dia taringokna non toleransi intoleransi nina adung lui alai deng gabi mati berita nauli adung lu saya adung lu coma datok tunggu maka proses mangihuton manjuguluhon ikut toktong dipuji dohot dinalaho manghiuto Tuhani di bagasan nguluna siganu pari boy do marhite aka struktur di tonga-tonga ni aka sedaluat
Nah so apalah boy beri kesempatan di bagasan ngulunya ala Kristen di nalau boy dipromosi hon manang dapotan akan dumenggan udemak dia ka hudulan di tonga-tonga ni nguluna alai ati pesonguni saya dungdo na boy sahat di luas Tuhani aka halak si hutan Kristusi gabetarida songon sada partogi ibana di tonga-tonga ni negara atik pe gudang aka abad-abad nate budak lihat nang di parsaurap pe jadi dus songon nani alami si Johannes di son alai manang aha pe nya di depan ibana ala polindo hapor seaon nama niup Tuhani imana nadi di hati dakon ibana ima Yesus Kristus dosi tindangi haposani na parjulu tubuh sian akan namate si gonggom akan raja di tanoon ibana do makaholeng hita jana di palua hita sian dosa tamar hite mudar naik dan ngadong be alasan di ngolu ni halak Kristen di nalahu mana dikon Tuhani ala nunga di haholongi Tuhani hita dijadi untuk kita gabe harajaon hamalumon ni debana omma di ibana mahasanga pondok hagogon rodi saing lilingna di bando ngoluta dada holan jolma lapatan na mengulai sebing hita songon ada dipakai di bak tadu hita songon parhitian di nalau pasahaton aka barita nauli sude hal Kristeni asa porsea tu debata ima belgana wasoni debata nama make nguluta jelada kasuhatan sasitol na mulo tari mangrimangin di tonga-tonga ni nguluta pardala ni nguluta masih gudang do sasitong na pandongan yoni debata di nguluta songon aka apostelia te ale sadero nakiningan na di Papua di bagasan trupukon takas di haporsiai ia debata ima Yesus Kristusi ibana ma napaluahon hita sian hamatiani dax holan satu sing alai ibana ma marhiti todii na mangurupi akana porsiai lau mangula di ulauna mangadopi manangah oba sahat tu partikianon alai ni di kamus ni halak Kristen dangaruna nama biar sasitong nate sia biarat tadi portibion manang holsoa kita manang aha mangadi portibion ala ni aha ala dunga di bagasan ibana do ngulutta dunga tapasahat sudena sangulutta ontu ibana di bagasan huasona jala tahapur siai ma di bagasan hataona kiningan imani dipadokan ahudo bonana jala ujungna nina Tuhan debata noang debata naung adong hian nanang roy si gonggom saluhuna ima di ayat waluyate mololunga sahat do panindangi oni halak Kristeni nama dong ibana debata noang debata naung adokian doh nanang roy doh lapatan na Tuhan itu tidak pernah berubah dulu sekarang sampai yang akan datang dakolan eksistensi keberadaan ini debata nang pambahenan nei dakyamu baru di ngoluni kita tolma alena saya muba ahama na terjadi ngoluta diri todo na saya muba teh menghadapi Tuhan maka porsia Tuhan si patah kadang-kadang bui do tarajum di ngoluta si patah hita marsitutu ale molonunga Jepang aka paru kilon do aka parsurion pitor tinggang mahita tor suku-suku marohata di dia do Tuhani boado wasoni Tuhani di bereng do wau boado itu merupakan masih di dalam keraguan-raguan jelenunga dibuktihon sasitongna di tonga-tonga ni nguluta di pardala ni ngulutong idombeni di omma sada obas lau memasuki kita di ujung tahun parhuriaon alana hari Minggu masuk mah kita tu nadi marguar Minggu ujung tahun parhuriaon mau di paretongan ni huria hari Minggu mah parpudi mah lapatan na marguar ujung ni tahun
Jadi masuk matu apen sada do hita non ngatau baru di hita. Jadi mulut tahun baru tanggal 1 Januari itu perhitungan secara Masihi atau secara umum. Ale mulut di hak Kristen no penanggalan mamuka sian apen sada ima tahun baru di hita. Jala tahun baru itu laos di sido panomunomuon 4 minggu mahita di apeni saat mahita tu perningotan hari hatutubu ni Tuhan Yesus. Ido kalender na adong di huriate. Mau liati ma di tuhata molo di patolo hasita satu tikiano. Molo bui kita di nalau bui maruji-ruji di tonga-tonga di ngoluta. Babua anggo de batana tahapur si Yesus Kristus naso hea mubadui sian na jolu sonare do tu akan nangro. Idom bani dengan adong rumusan manang kamu sedih dalam Kristen saya adung lu saya mandok olak nyom maju nabui pinagugu lau mangula di Tuhan dan adung iya te song niate alanya ikon terus do kita bersemangat memuji Tuhan mangula mamilihon diri tatu Tuhan ala soheamu badu Tuhani di tonga-tonga yang guluta bahkan molo marsitu tu kita di bagasa Tuhani lam di margugo do Tuhani di nalaho mengurupi hita doho di nalau parohon akan adinggan di tonga-tonga ni nguluta bain sangat digoar ni debata di sodo tabuna hita di nalau mangyuto Tuhani ate molodang marnaluja hita dio apostol unang marnaluja hamu mangulau na nadinggan songon halak na molo didok si saya songo dia didok imana molo halak namar hapus satu deba songon hate songon bidung raja wali nina mana pe imana kena marna luja mardala peda ke mana madate alanya ala pos ni roha imana do tutuani ibana jadi masih tabu ido na hudokon kiningan namang yuto Tuhani. Ati pe contohnya si Yohanes marukil lu ibana. Waduh tapi sampai di Boloko di Pulau Patmos. Pulau tersendiri dang rong hanguluan di si. Eduksonari be di Turki, negara Turki tabudu ate di si. Anggona jungo ita bayakon. Tempat penghilangan penambangan batu bara di si. Hasil batu bara. Tangan ngulu di si, molo dan songoni penambangan tu. Ale bahasa do Tuhani. Mangulu do ibana lamar bugo bahkan dilihat Tuhan itu tu ibana sada parnidahan secara khusus pewayuhan apokalipsis khusus tu ibana babuahon adong do di ari sugut imana kiningan idama naroma ibana di bagasan obun idau ni nasa mata do ibana nang akan nong manulang ibana gabe mangangguhi bema salut bangso ni tanoon mida ibana ima tutu amin didok disong saat lo dilian Tuhani pernidan satu siate ima luar biasa nama lonunga sakabona roha haporsioni jolma mangihuto Tuhani dipatuduhon dalam pernidaan mamereng tupak kirimon di hari sugut sahat tu ajal ni tanoon jala odo sada kekuatan di hita te asugari dak songoni haporsioni si Yohanes ngam tibu ibana mate ngatibu ibana lapatana dang diuduti be ulaon na didok ni Tuhan Yesus ale lamar situ tu ibana mambe suratna tu sude akahala Kristen di hati hayate tu pitu huria dok na asing mewakili akan adong halak Kristen na di Portibion gate babuahon yang go Tuhan Yesus ima alpa do omega ahudo bonana do ujungna Tuhan debata noain debata naung adokian nanaing ro si gonggom saluhutna molo didok si gonggom saluhutna ibana mamang gonggom akan aporsiai nang hitape akan aporsiai sahat tu rodi sadeling ni leleng nate moliate ma di bornginon boy hita marpungu
Di dalam makamu lihat tehon disaludingkan bahasa di bata. Anggiap mah masuk kita tu tahun baru tu minggu naro lam ibaruma pakiri mota ibaruma haprosiota ibaruma nang holong ni rohata tu debata doh dongata jolma jala jupang madihita aka pasu na gudang di tonga-tonga ni perdalanan ni ngoluta. Amin. Martanyang mahita. Melihat tema Tuhan diajari hodo hami di bagasang bornginom ima di namar pungu hami di bagas jorom dohot naman dohoti marhite lip streaming di bagas nasidabi ali Tuhan ima di nalahu mamuji pasang pun guarmu nabadiai dohot manangion hatam Tuhan hatami takas do biki hami upar nguluh kami ada Tuhan bahwa hodo di bata ro di sengdelingna naso muba sian natuari sonari do tu aka ari naro ali Tuhan pergugui mahami lahu maka tidak koko oleh Tuhan di sudi ngulu nami ngulu tunggu dang do aka abat-abat paru kilon parsurion do sipata nama bain lomos roha gali nang aka pamatang nang duk-duk pikiran alena pos derohanami Tuhan molo nunga marsi tutu hami di bagasan haporsion mangito kon jalan maka porsiae hoi hatami di Tuhan dak tagamon hami itu dang jupang akan ulina dingkan tok tong do hami di ramoti ho di pargugui ho do hami di salhut akan ulunami Tuhan di bata di bagasan bornginon pasu-pasu mahami napung lison pasu-pasu mahruas ni huriam na adung di bagas nabi asalam ditabai hodo gugu pakiri mon na mangulu haporsian nang mobi holong nasiak kuya de Tuhan di nalom mangula dia ka ulon nasida tu bagasan aka ari-ari namangihud Tuhan di bagasan partikian obas tu minggu naroon sahat mahami tu tahun manang minggu ne baru alai Tuhan jalan ngau takas wida hamil Tuhan pandongan yung di bagasan ari nasalku satu tikion alena pos dorohanami Tuhan nang tu aka obas namangihud ikon toktong doho alai Tuhan mangiring-ngiring jalan madongani mampargugui do mangalehon todimi tu hami asa marsi hohot hami mangitoko ro di saling delingna mau lihat ma di hoali Tuhan disalut dingani basam namang ramoti hami naselaon sahatu partikianon di bagasan Yesus Kristus martangiang hami tuho amin ina marede hita dungi pinasak matiki dinalaho martangiang pangudianon Tabasada marohata martangiang mahita. Upuji hupasangap hami maho ali Tuhan nami. Hodo Tuhan dewata nami dewata alfa dohot omega. Hodo bonana dohot ujungna. Jala hodo tutu tongon namang gom saluhutna. Ima ali Tuhan namang jarroha dohot ngulu nami di bagasan bornginon. Rotu ado pammu marsob batuho. Maka mula tehon panari honommu di ngulu nami. Ai huboto hami
hodo nama monai saluhut parnguluan nami sahat tu sadarion na mangiring-iring perdalanan ningulu nami ganup marsada-sada terlumo bima ale Tuhan di tongan ni huriam hakabibi cimanggison urajomi hami rapon dohot hodo hami dohot huriamon mamonai ulaon pakobasion pertanyaan sektor di bagasan tahun 2020 sadaun jala di bornginon tongon rap dohot ho mahami ale Tuhan laho mangujungi sudi ulaon pakobasion sektoron ay huboto hami ale Tuhan holan ala asini roham sabingdo dohot dami na nilehom mutu hami sudi parhalado dohot ruas ni huria ubain na boy sahat hami tu ujung ni tahun parhuriaon di tahun 2021 ali Tuhan debata di tonga-tonga ni hamaulon ni haportibiono dope naikon adopan nami ganup marsada-sada dadahulak kami sudi tahi pangisi ni luat portibion pakorhon ni virus corona sa pulsion alay ala ni balga ni holong ni roham boy do nuaing huriam sahatu ujung ni ulaon pakobasion di ujung tahun parhuriaonon ali Tuhan dewata mau liate ma di pasahat rohanami di saluhut nai nong pinamasam di tonga-tonga ni huriaon di akka para sauran nami nasal nama dohot ya kapar tanyangani ali Tuhan hatam nakutangi hok kami pasu-pasu mai saluhut na asa huhanguluhok kami ali Tuhan nasa hatam nong sahat tuhami jala nakutangi hok kami imana gabe bohal nami jala iman na hupatareda hok kami di ngulu nami si ganupari asalam tang hami marhapor siaon jala totong lam sumolhot ngulu nami on tuho pasu-pasu ma sudi parhalado ni huriam dohot pangula nagoktik kina adong di huriam saitabay di hami saluhuk nagugu hahipason habisuhon nang haringgason manguduti nasa ulaon pakobasion hopartutohonan naung hujalo hami ganup marsada-sada ajari hami ale Tuhan mangulahot tohonan nami idoho sitong asa hobar tulomo ni roham naing madibagasan roha biar hami marado poko ale Tuhan laho mangulahon akka tohonan naung sahat Tuhan jala toh katik kina mangihuton tabay di hami gugu laho manugu-nugu sudi ruas ni huriam tarlumo bima akka parhalado di ganup sektor di 12 sektor na adong di huriaon tabay di sudi akka parhalado gugu doho ringgas ni roha manosoi sudi ruas ni huria di ganup sektor nabi huhut lau makehei nasida di ngulu partodion nang ningulu di ganup si ganupar lasongonima ale Tuhan atik tu ngadong na humurang akka pakobasion nami sudi parhalado ni huriam di bagasan nasa taonon marpamuati maroham ale Tuhan saya pergugui jala ajari hami asa hupatikos sami ulaon nami doho akka pakobasion nami tutik kina mangihut jalatik atik tu ngadong nalipehu ulaho kami di pakobasion nami Tuhan marpamuati maroham asabui hupatore hami musei asalam dumasip hami makobasi di tonga-tonga ni huriaon asa sudi ruas ni huriam taruli di pakobasion siya tonga-tonga ni huria lasongoni mahuod di hok kami sudi ruas ni huria sianda dana namet-met sahatu akan nang lanjut usia pasu-pasu mangulo ni nasida saluhut na ale Tuhan di bagasan sa taonon atik tu ngadong humurang pangihutonon nami akaruas di parsitutuon nami ali Tuhan madohot ya kapartangyangan sektor di huriaon nang di bagas nami ganup marhite live streaming asi maroham Tuhan say salpuhom maakahahurangan nami saluhut na molosongon na leba hami di bagas sa taonon asi roham parar mangulo nami on tuta kataon na mangihut asabuy totong hulahok kami dumenggan parsitutuon nami tutu marsaor dohot ho madohot ya kaparsauran na pinatupan ni huriam ali Tuhan debata ama nami hudi ho kami madibagas sa bornginon sudina ruas ni huriam ya kahahurangan dohot hasalan nami jumulo maurasi hami siya nakadusa nami ali Tuhan asa tamaham yon di bornginon lahu mangidwa kasih pangidon nami Tuhan di bornginon namarningo mahami tutu di sudi perdalanan ningulu nami ganup marsada-sada ganup rumah tangga di sudi sektor na adong di huriaon pasu-pasu ma akka ama dohot ina gabi akka natoras natutu mabiar mada pokok
Totong mangulahon ulaon na sebagai natoras marmudu-muduhon rumah tangga nong pinalomehom mo tu nasida. Akada danak nong pinalomehom mo ditong atongan ni keluarga nasida ganduk marsada-sada. Tabay sahala hahipason gogo rejeki marhita kananiulan di tangannya karuas ni huriam asa marhitai si kokma narikot ditong atongan ni keluarga ni nasida bohal ni pardagingon doho bohal ni partodion. Pasu-pasu maaka ama ina na marukil ala ni ulaon. Atik tu ngala ni akapakorhon ni virus corona alay Tuhan. Gudang sirwas ni huriamina aguan parkarejuan. Lehon dinasida semangat doho pakirimon na mangulu. Jala tabay dinasida bisuk asa atong totong nasida alay Tuhan. Berkreasi di tong-atongan ni ngoluna. Mangaluluya kapadaraman na tama. Nalaho pasikop pun akan narikot di tong-atongan ni keluarga ni nasida. Langsung ni malay Tuhan. Dia kaparena konon ni nasida akan dibagasa persikola adoh perkuliahan huda jumi hami jalahu hilala hami do oleh Tuhan ala ni pakorhon ni namasaon gabi godang mengalami degradasi etika doh moralnya kada danak sinuaingon ala gumodang nasida berhadapan doh hamajon ni teknologi informasi asima roham Tuhan saya totong maho na mandongani na mangiring-iring perkembangan fisik doh kerohanian sudia kayana kon ni ruas ni huriam unang luas nasida tarela ala ni hamajon ni jamanon alay totong magabiak kada danak siolo yajar siolo ipoda inatorasna alay Tuhan say totong maajari nasida di bagasan kerendahan hati mangului nasapoda doh nasehat na pinasahan ni tua-tuana terlumboy ma alay Tuhan mangulahon nahobar tu hatami itong atongan ni nguluna lasong oni manang diak kaparena konon ni ruas ni huriam akan nang mulaw-law di parkarejuan na tabay di nasida gogo doho semangat doho roha mauliate mangulahon na kaulahon na si ganupari ajari nasida le Tuhan sitong mangulahon ulahon nai ditong atongan ni ngoluna langsung oni mahuod dihog kami akayana kon ni ruasmi na mangaluluya ka parkarejuan tamat siya naka perkuliahan aledang radabo do pe ulahon na satu bagasa tikion ajari nasida totong ale Tuhan pasahaton ngoluna tuho asa say homa totong na mangalehon ni nasida aka ulaw na tama na hobarto aka habisuhon dohot aka hamaloon ni nasida lausong oni mato kayanak kon ni ruas ni huriam nang tiki na marhasohotan homa ale Tuhan napahoton aka parsaoran ni nasida napajupakon aka sirokap ni todina nasa hobar dohot nasa hapor siaon dohot hami na manabaylas ni rohan ni ganup aka natoras ni tong-atongan ni keluarga atong ngasiroham tabay dami dohot holong ni roha diganup rumah tangga ni ruas ni huriam di sude sektor di tong-atongan ni HKBP Cimanggison hodi ho kami donang ale Tuhan sude na kapardalanan ni program ni huriaon say homa totong na madongani na mangiring-iri kami salhu na parhalado doho ruas ni huria totong di bagasa sadani roha laho mangulahon aka ulaon pakobasion hobar tulomo ni roham dia ka ulaon na zumonok di hari Minggu na naneng roon ale Tuhan inalaho masuhan nami maminggu ujung tau par huriaon laos parningutan dia karuas ni huriam nang jumolomoding di bagasan sa tau par huriaonon paso-paso mahami saluhuk na lumobya karuas ni huriam na marhabo ni roha di bagasan na sa tau par huriaonon ala ditadikon aka ama ina yanakon na hinaholongan ni roha ni nasida ala ninang modding asima roham paso-paso maparsauran nami di hari Mingguon say pakke may parhitiammu na mga puli sudi ruas ni huriam na marhabo ni roha di bagasan na sa tao bolonon rabdohot hami matahi saluhuna na aguan nakadungan nami ditong atongan ni punguan dohot ditong atongan ni huriaon nang ditong atongan ni sektor ali Tuhan lasongoni mahuod di hokam ni majonok nama ali Tuhan aka perayaan Advent dohot perayaan Natal di huriaon pasu-pasu hami saluhuna pasu-pasu garejaon dohot sudah kana humaliang asa mardame sona kami patupaho sude perayaan pada waka roha sibolis doho pajahat nama jahati na mga beti aka sude ulaw las ni roha sa hatu ujung ni tahun 2021 ale Tuhan laos di bagasa tikion taringot do hami sude aka ruas ni huriam na berjuang do pede ka parsahiton ni nasi dan waing di rumah sakit doho di jabuna ganduk marsada-sada ale Tuhan moloy kolwasomu do pe nasida mangai ala ni parsahiton na songgo di pamatang nai tabay dinasida gogo doho pos ni roha unang luas madila karuas ni huriam ay huboto hami ale Tuhan holakodo pangalualuan nami alani iya si roham surdukom matangamu na labohito pamatang ni nasida
Secara khusus mahod di kami ale Tuhan nonya purba boru nainggolan opunesa nasian sektor Judea. Nung ngamar bulan-bulan nasida di rumah sakit alani parsahiton nasida. Hasima roham ale Tuhan. Tukoma nama ngalehon pakirimun na mangulu di nasida. Doho disudi keluarga nama rawat nasida. Asa totong marhite semangat ningului. Humatok matanggal parsahiton sian pamatang nasida. Langsung ni masudi ruas ni huriam nasohagwarak kami tahe nasonggo parsahiton waing di pamatang di nasida na di parbabaton nasida manang napiak di podoman na ala ni parsahitoni say homa nama masu di nasida hamamalum ni parsahiton asa totong margogo jala marhahi pason nasida rabdohot hami memuji pasang abguar ali Tuhan wod dihok kami do di bagasan bornginon mulai kopakyon nami bornginon gabe borngin pangalapan gugu atong saha di ho mangulu nami doho ngulu ni sudi ruas ni huriam asa mangulu manang mate rap dohot ho mahami mamulus borngin na holomon lausongoni mali Tuhan ho di ho kami dope bangso doho negara namion nabi ni pimpin ni amanami presiden Bapak Joko Widodo pasu-pasu ma amanami itotong parsahalaya le Tuhan do sudi akapara menteri dohot anggota dewan saha matahe ale Tuhan satu pemimpin di RT RW saya homa nama masuk sudi nasida ale Tuhan naung pinilimu asa memimpin nasida di bagasan roha biar marado pokok nah hobar tolong roham ma ale Tuhan ulah honon di nasida di tonga-tongan di bangso doho negara namion atong saluhu na nahuparukil ho kami hupasaha main waing tuho ale Tuhan saya si maroham marpamuati maroham saya anakmu Tuhan Yesus Kristus ma natotong mangalehon haluaon pos ni roha doho pangapuliu di hami saluhna nang todim tod di porbadia ma na manguluhon ngulu nami ganupari asa manang dia penahu pikiri hami nahu hataho kami doho nahu ulaho kami hobar mai tulomon ni roham atau ngali Tuhan tangihon matangi yang pangodainon namion nahu sobaho kami holam marhite guarnya anakmu Yesus Kristus Tuhan si palua hami amin. Inamari kita sian ede 232 ayat sadadot namang ihud los di somata pasan pilata 2 kantong. Mari demaita. Jongjong kita salut na. Jumulu mata tangyakon pilihan nata pasahat di baga semborngino martang yang mahita. Ali di batang amanami na di bano gijang. Hodo harorwani saluhut silendo hona dinggan dot nasa uli basa na malutus. Pasatami masyan ni lohon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalom magabi wap na khusus di jolom.
pasu-pasu may jala ramoti, asa uparahasya kami pilihan non pati bulun harajaunmu, di tonga-tonga ni huriamdo di porti bion. Buhay marohan ami marhiti iti terdim, asal mutadah kami goreng silinukon mitu kami, asal menggir-gir kami mandok mulyati tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rap mahita mangidu di tangyak tay. Ali amanami na bidan. Sai binobadi amaguar, sai Roma harajaun, sai saut malam menerohan di benotongok samuna di bandijang. Leo matu kami sedari siapari. Sai sama dosa nami sama pangesan nami, di dosa ni dongan nama dosa Tuhan. Una kami tu pintu pangucunan. Paluama. Kami sian pangaku, ai kodo na punah harajaun. Oh tagun. Rodia sangapot saliling-liling. Asini rohana sian Tuhatta Yesus Kristus. Dot holong ni rohana sian di batamata. Dot parsaoran itu di purbadia ma nama masu-masu hamu saluhutna. Amin. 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 Udul mahita museh adong di patu pea syakuria snack tu hita jadi tinggal maju hita satokin. Sian sudi marulion na arka, sadamu botomu tiang tokang. Yesus Tuhanmu arta na arka, Sabar maju ate, kalau kita di sope dah, nak pula di turu di sope dah, marsenek.